Dali muna ta naghang yung ating kuan. Sige po, standby muna tabi hat sagkod magkitang alas 10. Okay, sige. Diyan lang po kamo bayan. Okay, sige. Maray na banggi sa Indogabos mga kabarangay sa pangaran po kan PBN Broadcasting Network Incorporated ang DCGB-AM asin ang 97.1 OKFM kasabay ang 106.9 WGB-FM duman sa Tabaco. Ini po ang DCGB-AM. Sabay-sabay kita nga mag-iribanan sa kud alas 12 nin pagkauto sa samuya pong pagkabanggi sa moyang special broadcast in relasyon po ka na bagyong Sipaeng. Sa pangarang kabilog na tropa dyan sa luwas sa 1st District si Compadreng Joe Marben, sa 2nd Distrito yaon dyan si Pading Al Armario, si Ans Galero, si Joshua Bino Buda, si Luens Barcena. Sa Manibela yaon dyan ang samuyang piloto si Henry Deboy Mata. Duman sa 3rd Distrito kan Albay yaon duman si Compadreng Jimmy Nasalita. Sa pangaran po ni Madam Brenda Bayon Locsin, Sir Nonoy Locsin, EVP and Station Manager Sir Glenn J. Barcelon, VP Henry M. Diyan sa opisina si Madam Shirley, si Madam Muriel. Bilog na tropa kan Technical Control, kapartner ko ngunyan si Tata Nems Flora. Bunci Chief Tech Ramir Tanay, June Napolis, Padignal Baldo. An sa control ngunyan sa AM Band si Tata Nems Flora, siya man po minalusot kan sa muyang broadcast sa bilog na Kabikulan imaging sa mga nasa luwas po kan Rehiyon 5 na pinagabot kan sa muyang puwersa. Sa newsroom, siyempre, padagos ang pagmamonitor dyan. News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, asin si Francia May Boras. Sa Production Center, yaraon po, kompleto dyan, pati sa IT. Sa Pangenot Mani Angel Mustaza, Tresya May Litana, Buda si Richard Astor. Sindaman po, minalusot kan sa muyang broadcast sa internet worldwide, netwide online sa pagi po kan DCGB News Online asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ako po sa indong mga kasabay-sabay si Pio Fernandez. Ang sa kuyang number tabi sa Smart 096175908888. That's 096175908888. Asin 0926015620 sa Globe. Yan, so gustong magpaabot din mga situationers man tabi. Query sa siniba pa pwede dyan o kaya sa kuyang Facebook account sa Messenger man. Hanapon lang nindo Pio Fernandez. Buda dyan sa chat box po kan DCGB News Online. Marhay nabanggi po hali sa Pilipinas. So nag-arantabay dyan sa DCGB News Online. Kindly share kan sa muya pong broadcast tabi tanganing dakulan sa muyang mapaabutan o kaya sa tuyag mapaabutan nin informasyon sa indong mga friends lalo na suna sa luwas kan Kabikulan maging itong suna sa luwas kan Pilipinas mapaabutan ta sinda nin informasyon digdi sa tuyang kamugtakan sa pangaran man kan sa muyang FM station sa 97.1 OKFM sa pamamayo ni SM Asukar, si DJ Toyang, Isko Driver, Don Emilio Nario, si Nonoy Palaboy,
Buda sa mga pag-iriba dyan sa technical side kan 97.1 OK FM sa panginot ni Adrian Rivera. Yung isa, sino nga yung pangalan nung isa? Nakalimutan ko. Mari daw digdi ano. Si Aris yan, si Aris. Buda dyan man sa WGB-FM sa Tabaco sa pamamayo ni Sir Dex Velez. Sa bilog na tropa tabi dyan, maray na banggi sa Indo. Standby tabi all units ta nasa pag-asa ba si Ands na galero ano standby all units tawan ta muna ning priority ana pag-asa Legazpi nasa linya si Ands marhay na banggi. Hello Ands, diyan sa pag-asa ano tanganing maaraman ta mo nagkamugtakan kang panahon ha. Nag-redial si Ans na galero yan sa pag-asa. Maray na bang gitabi kay Sir Rondon Ricafort Buda dyan man kay Sir Renen de los Reyes. Yan, maray na banggi kay Sir Renen de los Reyes tabi Canbato MPS. Yan, sabi ni Dindo Gutierrez, ingat gabos akan ligaw ano. Okay diba, signalan mo lang ako tabi tatanim sa okay, sige na, ready na tabi si Ans. Nakakonektar na ang linya niya to dyan sa pag-asa with Ans Galero. Ans, good evening, please go ahead na. Nawawala pa si Ans ano na Galero dyan sa pag-asa Legazpi. Yan. Sige tabi. Nagkadarangog ganindo sa halos gabos na dapat na maaraman tabi no sitwasyon digdi sa probinsya ng Albay. Diyan sa digdi sa syudad ni Legazpi. Buda sa manlain-lain na lugar. We try to get in touch man sa iba pang mga areas tabi ano. Nasa tuyang magkaarabot pa. Anong nangyari tabi? Angel, nawawara ang signal sa loob. Sige, maghibo na lang ning medyos na makakonektar duman tabi ano sa pag-asa tabi Angel sa lima line o sa cellphone tabi. Kundi kaya sa Zoom yung cellphone kung Ans kung may cellphone ka dyan tabi cellphone na sana ano ta kumbaga maluya so signal niya to sa kanyan yung ma-zoom ko ta na si Ans. Abe, yan, maray na banggi sa Indo Gabos. Diyan na. Pigalat talang ang pagkonektar ni Ans diyan sa pag-asa, ano? Kay ni Angel, no? Naubos-ubos nagkabos ano na informasyon ka suba baga si gobernador na kaulay na si Dr. Cedric na kaulay na mga alkaldes ano digdi sa satuyang palibot and iba pa na mga dapat na makahur ano data ba Angel lang ko niya okay sige tabi. May naghapod kan high tide digdi sa Legazpi sigita kuha hugutong kuduman sa satuyang informasyon na pinagpaabot kan pag-asa yung high tide sa Legazpi
Okay, sandali. High tide, alas 7 ngunyan na Bangi, 1.54 meters. Ang low tide, taod-taod na maagahon, 1.42. Mga 1:42 AM, 0.25 meters tabi. And high tide na naman sa aga, alas 8:12 nin aga. Si Ans ba nasa linya sa telepono? Sige, nasa linya na si Ans Galero. Hali dyan sa Pag-asa. Ans, maray na Bangi. Yes, good evening, Sir Pio. Apologies sa medyo nagkaiba kita ng technical problems. Anyway, kakaiba ta naman naligis sa DOS kitag actually si Sir Melvin Almoela. Matao sa to yung update na kinaraman sa kabugtatan ng panahon. Sir Melvin, maray na banggi po si Sir Pio sa ibong naligis. Just maray na pagkabanggi po Sir Pio Fernandez. Asin sa mga taga-DCGB. Sir Melvin, marhay na Bangi, CPU po kan DCGB. Latest po muna tabi kan bagyong si Paeng. We will be listening muna. Go ahead po. Opo, just maray na pagkabanggi otro po sa Sir Pio Fernandez sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kang DCGB. Base po sa pinaluwas kang pag-asa na Tropical Cyclone Bulletin Number 12 kasubagong alas 8 ng pagkabanggi. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Ang tropical storm na si Paeng ay padagos pong naghihirong pasiring sa Sulnopan, Norte Sulnopan, pasiring po sa Albay, Sorsogon area. Asin sa bagong alas 7 ng pagkabanggi, ang sentro kang naturang tropical storm na si Paeng ay pigakarkulong na sa distansyang 165 km sirangang kang Uban, Sorsogon, o nasa distansyang 195 km sirangan sirangang kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 12.8 degrees north, 125.5 degrees east. Taglay ang kusog na Doros na abot sa 85 km per hour halani sa sentro, asin pagbugso ng Doros na abot sa 105 km per hour. Naghihiro po ni pasiring sa Sulnopan, Norte Sulnopan, sa rikas na 25 km per hour. Mantang nakabandera man ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa enterong probinsya kang Kabitulan, sa mga probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, kaibahan na ang Boria sa Sinticao Island. Ito pong si Tropical Storm na si Paeng ay may posibilidad na bahagya pa po itong lumakas o kaya ay mapanatili niyang sayang lakas bago po itong maglandfall po sa may bahagi kang Sorsogon, Albay area. Ngunyan na hating gabi hanggang mamayang madaling araw. Ngunyan naman sa Kabikulan, makaka-experience siya kita ning maraot na kamugtakan kang sa tuyang panahon dahilan sa epekto kang tropical storm na si Paeng. Ang Doros ay makusog na maghahali sa norte sirangan sundo sa norte mga matihan. Na mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging maalon, tinatayang agwat ng temperatura tigila umampoon 25 sundo 29 grado sentigrado. Kasi ng aldaw ay masirang sa ganap na alas 5:20 bukas ng pagkaga. Philippine Standard Time alas 10:20 ng pagkabanggi. Ini si Melvin Almoela kang Pag-asa, DOST Legazpi. Yes, Sir Melvin, tabi di 8 PM po yan na location kan bagyong si Paeng. Ano po tabi? Po 7 PM po. 7 PM release na 8 PM. Ano po? Opo, Sir Opo, Sir Pia. Opo. So ang nearest distance na landmass sa matakan bagyo is Huban, Sorsogon, tabi? Sa ganyan po yung pinaka-nearest landmass po sa ngayon is yung Huban, Sorsogon po. Which is? Kaya yung Prieto Diaz area. Prieto Diaz area. Okay, sige. Opo, sir. So, pira ang distansya ka na Prieto Diaz area sa sentro umatakan bagyo tabi? Siguro kung etong tracking po ng Pag-asa ang pagbabasihan, more or less nasa mga 25 kilometer po yan. 25 kilometers away from the center of the storm ang Prieto Diaz?
Kung sa tracking po ng pag-asa, pero sa ngayon po hindi pa naman po siguradong nandiyan po siya. Yung kumbaga kung saan po siya dadaan po. Okay, sige. Now, kung ang pag-urulayan niya to tabi, Legazpi, pira ang distansya niya to sa sentro kan Bagyo tabi, Sir Melvin? Opo, as of 7 p.m. Kanina nga po, 195 kilometer east-southeast of Legazpi City, Albay. Okay, sige, 195 kilometers east-southeast of Legazpi City. Yan, so, hali mismo sa Tahaw, sa Matakan Bagyo. Ano po? Opo, Sir Pio. Opo, opo. Now, ang coordinates niya tabi is? 12.8 north, then 125.5 east. Okay. Now, ang movement niya tabi, anong direction po? Moving west-northwest at 25 kilometer per hour. Makaskas ano tabi, Sir Melvin? Ano, makaskas? Opo, Sir Pio, medyo may rikas na keeping naturang bagya. Oo, di ang sa iyang sustained winds, pira po ang sa iyang maximum sustained winds? 85 kilometer per hour yung kanyang maximum sustained winds and 105 kilometer per hour yung kanyang gustness winds. Opo. Ini po na kuan niya na kusog, Sir Melvin, sustenido po dahil nagliliwat? Kaso bago medyo maluya po siya into 75 to 90 kilometer pero ngunyan na pagkahapon siring ngunyan na pagkabanggi na sa 85 to 105 kilometer per hour. Kumbaga medyo makusog po ito ng bahagya. Oho, so nag-gain pa siya ng strength, ano, Sir Melvin tabi? Opo, nag-gain pa siya ng strength ngunyan na pagkabanggi pero noong kanina alas 5 hanggang alas 8 ay napanatili niya po yung kanyang lakas na 85 to 105 km per hour. Iyan, opo, tabi. Now, naglandfall na po ba siya, tabi? Sa ngayon po, wala po tayong nakakukuha ang report na naglandfall po itong naturang bagyo. Kung possible nga po, dapat maglalandfall po ito sa eastern portion of northern Samar area. Pero sa ngayon, siguro hindi po siya naglandfall sa may bahagi ng eastern portion of northern Samar area. At medyo lagpas na rin po ito sa northern Samar po. Iyo po, oho. Tayo supig pa para subaybayan ta kakasubago. Maenot na malandfall ini sa northern part kan Samar. Dahil kitang nakukuha ang report ko naglandfall. And ang considering tabi ining direction niyang west-northwest and speed na 25 kilometers per hour tabi, Sir Melvin, kung mamantinir niya iyan, arin po na mga lugar ang natutumbok digdi sa Bicol tabi? Base po sa latest tracking ng pag-asa, yung yung mga natutumbok ng mga lugar, ito po yung pwedeng unang landfall dito nga po sa may Albay area, pwedeng sa Rapu-Rapu din, Bakakay, patungo po ng Camarines Sur, then patungo rin po sa boundary ng Camarines Norte and Quezon provinces. Okay, kung mamintay niya ini na heading niya, buday speed, Albay ang enot na malandfall na tabi, sa Albay malandfall na enot tabi, over. Opo, Sir Pio po. Opo. Mga anong oras tabi iyan sa tuya posibleng maglandfall considering ining sa iyang latest na direction and speed tabi? Opo, Sir Pio, estimated po ito na maglandfall po dyan sa may isla ng Rapu-Rapu around 12 a.m. in the morning to 5 a.m. in the morning po. Pero dyan lang po yung magpapol sa from 12 midnight hanggang 3 a.m. in the morning. Okay. Pag landfall, we are referring so mata mismo kan Bagyo tabi, Sir Melvin, yung sentro mismo, over. Opo, Sir Pio. Okay, so kung ang estimate tabi nindo basado sa inyong computation, considering ining heading and general speed, ang landfall is ining maagahon. So bago pa mag-abot yan na sentro kan Bagyo, mamamate ang tana before that time itong sulawas kan Bagyo tabi, Sir Melvin. Opo, bago pa mag-abot ang bagyo digdi po sa Toya, tama po kayo, Sir Pio. Oo. Mamamatian na nito so lawas. Pero yung ngayon po yung
concentration ng mga pagulan Kasobago halos nasa may western portion, southern and eastern portion. Sa northern portion ay walang masyadong kaulapan kaya hindi tayo inuulan kanina po. Yan, yun na nga ni ano, we are heading to that sitwasyon tabi Sir Melvin. So, ang tama kan sentro kan Bagyo diyan sa may Rapu-Rapu area, diyan na maagahon. And gura ano kadakula tabi ining Bagyo, Sir Melvin? Estimated po ito na nasa 800 to 900 kilometer yung kanyang diameter. 800 to 900. So, kabilugan ano? Opo, Sir Pia. Okay, so ang kabangakaan is mga nasa 450 kilometers. Opo, Sir Pia. Ay, dakula ano. Now, taking in consideration na ang kabangakan 450 kilometers and ang distansya niya to sa Matakan Bagyo 195 kilometers na lang, nasa laog na kita ngunyan kan Bagyo tabi, Sir Melvin? Opo, nasa loob na kita ng naturang Bagyo. Although dakula ng Bagyo pero yung kanyang mga kaulapan ay wala naman pong masyadong mga pag-ulan po. Lalo na po yung kanyang outer ring bands na may mga maninipis at minsan may mga blankong ulap po. Yan, so iyon so masimbag kan kaputan, Sir Melvin, kan sa tuyo mga kababayan ngunyan, signal number 2 kita, natataarog ka ini, daay maning uran, daay maning paros. So ang konsentrasyon palan kan uran kan bagyong initabi, Sir Melvin, sa ina porsyon kan bagyo. Sa ganyan po yung mga konsentrasyon na oras na po ini, ang mga concentration ng mga sa southern portion ng Bagyo, especially po dito po sa may Visayas area po nakaka-apekto. Pero kung halimbawa makalagpas po itong bagyo po sa atin, kung kailan makalagpas na, baka lang natin may experience yung epekto na malakas na mga pag-ulan na po tuloy-tuloy po. Yan, Kaya paminsan pabugso-bugso lang po. Opo, so duman sa likodan na porsyon kan bagyong Paeng, so konsentrasyon kan uran na daranya tabi, Sir Melvin. Ano po? Opo, Sir Pia. Yun, kaya palan, maski signal number 2 na kita ngunyan, and nasa laog na kita kan lawas kan bagyo, arog pa kayo ng kamugtakan ta, medyo matrangkilo pa tabi, Sir Melvin. Ano po? Yan, naputol. So, iyo po yan, naganggalas ka mo tabi, pigo para masidan ta, pigo para masidan mi, Sir Melvin, ang palibot, matrangkilo pa, and despite the fact na kita po nasa laog na kan lawas kan bagyo, arog kayo ng kamugtakan ta, matrangkilo, kampante pa, ito palan, ang konsentrasyon paano kan uran nasa likodan na porsyon, western part kan bagyo, Sir Melvin, tabi, ano po? Yan, gari sa likodan na porsyon kan bagyo, kaya arog po kaan, ang kamugtakan tango niya, ta sa kadakulaan niya, mga nasa 900 so kabilugan ang kabangakan 450 and ang distansya tango niyan kan Legazpi Buda sa sentro kan Bagyo is 195 kilometers. Gustong sabihon laog da kita sa lawas kan Bagyo and we are still under signal number 2 and ang panahon tango niyan kampante pa iuyan tabi ang rason so konsentrasyon kan uran yaon sa likodan na porsyon kan Bagyo and ang sabi ni Sir Melvin, tibaad maka-experience kita kan matinding pag-uran pag malampas na initabi digdi sa satuya so landfall, when we say landfall, so tahaw iyan kan bagyo, maagi diyan sa may Rapu-Rapu ngunya na maagahon. So bago yan mag-agi sa Rapu-Rapu ang tahaw, mainot mo na baga sulawas, tagari yan donut na bilog ang bagyo. So tahaw yaon sa suluho, yuto suay and center of the storm, igwanin nakapalibot dyan na lawas. So Sir Melvin, tabi? Opo, Sir Pia. Opo, so tama ba na ang konsentrasyon kan uran ka ini nasa likodan na porsyon kan bagyo tabi, Sir Melvin? Opo, nasa likuran na portion ng Bagyo, ibig sabihin nasa may southern portion po na area ng Bagyo at dito po sa may western portion. Yan, so basta nasa likuran na southern portion, na alos nasa southern portion ang karamihan. Opo, so gustong sabihin, pag abante kay ni, pag itaas pa kay ni kan bagyo, sa kata na posibleng ma-experiencehan, sudara ka ining makukusog na oran na Sir Melvin. Opo, Sir Pia. Yan, so mga anong oras po yan tabi, more or less? More or less siguro mapon yan pag syempre ina-expect nating maglalandfall po yan ng mga 1 to
1 a.m. to 3 a.m. Mga pagkalagpas ng mga 3 a.m. siguro nandyan na kung kailan lagpas na po yung mata ng bagyo dito sa Legazpi, saka pa lang natin mararanasan yung talagang mga pag-uran, mga light to moderate to at times torrential with heavy and torrential rains po. Yeah, no. So napakalinaw na tabi Sir Melvin ano. So we should brace for rains. Nadara ka ining bagyong si Paeng taod-taod na maagahon, and yung winds niya to na pinag-expect during that time kumo signal number 2 tabi kita kung di magliwat mga sagkod sa inang maximum Sir Melvin tabi. Ang expectation ko ay pwedeng hindi niya panatili niya na lang po itong kusog. O kung magkusog pa, possible pa rin po na ma-attain niya yung severe tropical storm category. Kung ma-attain niya yung severe tropical storm category ay hanggang tropical cyclone wind signal number 3 po yung pwede pong itaas po dito po sa Bicol region. Pwedeng mag number 3 kita antes pa yan umabot na maagahon tabi Sir Melvin ano bilang pag-andam. Opo, Sir Pio. Ayun, okay. So, iyo masanatabi, so volume kang oras na describe mo na hanggang torrential rains, and later part na yan, taod-taod na maagahon, tadyaon so konsentrasyon kan oras na dara kaining bagyong si Paeng. So, kung igo kapatabing gustong idagdag, nasa sa imo ang pagkakataon tabi, Sir Melvin, go ahead po. Opo, sa ganyan na medyo halanin na po sa tuya yung lawas na kita o kabilugan kang naturang bagyo, dapat handa na po kita ngunyan, dapat naka-charge na po yung mga baterya ng mga flashlight cellphone po natin, then naka-ready na rin po yung mga pagkain natin sa kainumin, yung tubig po natin, ready na rin po, naka-impact na rin po dyan yung mga gamitin, then yung emergency supply po natin. At dapat po manatili po kayong mag-monitor po sa inyong kapalibutan, magpagman po at maging curious po palagi, at yun din po mag-monitor din po sa mga pag-asa sa naturang bagyo, yung tropical cyclone bulletin, din yung tropical cyclone advisory, din yung heavy rainfall warning system na sa social media, sa radyo, sa television. At sa iba pa pong sa mga internet po, pwede rin po doon, lalo na sa website po ng Pag-asa, doon po yun talaga official na pinapalabas po. Opo. At doon naman po sa mangisda po o mga linadang sa sakyang pandagat ay pumalaw, kahapon pa po umaga ay bawal po yan. At yung mga residente natin nasa landslide and flood prone area na naiwan po na hindi po nakapag-evacuate kasi nagbabantay po sa kanilang lugar, ay maging handa lang po palagi in terms na halimbawa magkaroon ng biglang pagguho ng lupa. Dapat maging curious at alert na po tayong palagi. At yung mga nasa baybaying dagat din po, kung maaari ay mag-iingat din po. Yan lang po. Maraming salamat. Ayo po Sir Melvin, pardon ano. Paghali kan digdi sa may Rapu-Rapu, sain ang heading tabi kan bagyo? Opo, yung heading po ng bagyo paghari sa Rapu-Rapu, pwede pong pasiring po yan sa may Bakakay, then Malinaw, then Tiwi, papunta po ng Camarines Sur. Papuntang Camarines Sur. Now, sukatan doan is medyo na i-spare ning diit nyo nyan tabi, Sir Melvin, ano? Opo, medyo may spare po yung Catanduanes, although hindi po ito tatama sa Catanduanes. Napakalapit pa rin po ng distansya ng sentro ng bagyo sa Catanduanes. Almost siguro mga 35 kilometer na lang yan doon sa main island po ng Catanduanes. Diyan po San Andres and Birac area. Hindi naman po masyadong malayo itong Rapu-Rapu at Bakakay po dyan sa naturang lugar. Kaya expected pa rin po na ma-experience pa rin po nila yung itong bagyo na si Paeng, pero yung pero bakong masyadong makusog compare sa mainland Bicol po. Yun. Pero although makusog pa rin po yung mga experience nila na epekto na dala kaning bagyong si Paeng. Iyo po. So makakalaog man sinda sa lawas kan bagyo, mga more or less anong oras tabi, Sir Melvin, ining
Virac, San Andres area and so nearby towns pa dyan, mga anong oras po? Opo, pag ano po, ang pinakamalapit na distansya po dyan ay kagaya rin po yan yung paglandfall sa Rapo-Rapo, mga around 1 a.m. to 3 a.m. Yan po yung mga malapit na distansya po dyan sa Biracat and San Andres area. Yun, opo. Sige, salamat din maray. Mabuhay ka mo dyan, Sir Melvin, sa pag-asa. And keep safe, tabi. Welcome po, Sir Pio. Maraming salamat din po. At ganun din po sa Sir Pio. Keep safe at sa mga taga-antabay po ng DCGB, mag-iingat po tayo. God bless and thank you very much. Opo, sige. Si Ans, andyan ba si Ans, tabi? Yan po, Sir Pio, si Sir Melvin, mga ilakan na USD pag-asa sa Luzon, sa kamagtakan kan panahon. Pasalamatan mo sinda dyan, Ansa. Pasalamatan mo sinda sa pag-akomodar sa tuya dyan na nagpasiring na mo kita dyan. Thank you so much. Tataon-taon, ma-release na naman sinda kan alas 11 tabi, Ansa, no? Roger to that, Sir Pio. Okay, sige. Uruan tabayan muna sa na dyan. Okay, balikan na lang tabi, taod-taod. Ano po? Roger po, Roger. Sige, sige. Ito ba, Sir Pio, with Boy Ans Calarod, CGP. Salamat tabi, Ans, dyan sa pag-asa. Kasabay si Boy sa mobile na nakahuro niya to si Sir Melvin Almohuela. Maray na banggi dyan sa nag-arantabay man sa tuya sa tabako asin sa bilog na Premier Distrito kan Albay sa paagikan sa Muyang FM station dyan ng 106.9 WGB FM. May tawag tayo sa telepono. Hello, good evening tabe. Good evening, Sir Pio. Si Ronald. Come again? Si Ronald Mapos, kang WGB. Ay, si Ronald. Mga tugang, si Ronald na Bonafos, ansa mo yung pag-iriba man dyan sa 106.9 WGB FM sa Tabaco. Ronald, anong sitwasyon and location mo tabi dyan? Go ahead. Maray na pagkabanggi, ginamit tabi, Sir Pio, asin sa mga paraan tabay, eksaktong lokasyon tangunyan, digdi sa barangay San Lorenzo, kan syudad din Tabaco. Sang yan, medyo namamatian mi na digdi tabi, Sir Pio, at medyo nagkukusog-kusog na doon kan paros. Pero an uran medyo maluya, pero sa paros medyo nagkukusog-kusog na. Kaso bago tabi, Sir Pio, may mga nakaulay kitang mga barangay official medyo na haloy. So sa indang pagpa-evacuar, ansar o sa rason na pigiling medyo kuminampante. So sa indang mga kabarangay sa pag-evacuar, sa pagsasabi na puun udto sundong hapon, sundong dudurodiklum na, kalmado hon maray ang panahon digdi, apira kan mga diit-diit na pag-uran. Kung kaya, so ibang mga mairebakwar, paggarupig bali wala, so pangapudan kan mga nanunundan, na hiling na sa natabi, Sir Pio, so pagbanggi na, dumana nagkaramas-kamas na magpasiring sa evacuation center. Kung kaya, antaramon mga nirigdikan mga barangay official na nakaulay niya to, so maliwanag pa na padagos man silang naglibot, pig abisuan ang mga ini, so iba talagang nakikipag notiil na habok maghali duman sa sendang residensya. Kung kaya may mga otoridad ng luminibot arog kan PNP, asin so iba pang mga otoridad nga ning person ang mga ini na magpasiring sa evacuation center. So iba, dahil ang gad na pere tabi, Sir Pio, duminumana sana sa sendang mga kabistado na sa pagtubod ninda, masarig man ang harong kaini, asin salbado sinda duman. Sa nagkapiraman, Sir Pio, digdi na nalibot nga to ng mga evacuation center, may mga tensyonado na pigpaagi na sana ang nervyos sa pagpuot kay sigarilyo, natulos man ini pigbawalan kan mga barangay opisyal. Nakakaapit man subuot tuman sa kapwa ninda nag-evacuar, ang rason kan mga ini pinaagi mi na sa nangayadigdi, so sa muyang nervyos ka nagkapira ng mga bagyo na eksperyensya subuot ninda na arog ka ini ang kamugtakan, Sir Pio, bago mag-abot ang bagyo, kalmadong maray ang panahon. Yan, igubagan ng explanation kan so pag-asa si Sir Melvin Almohuela na ang konsentrasyon paano kan uran sa udyan na porsyon kan bagyo ta kita nga ni baga nasa laog na mismo kan bagyo 195 kilometers east southeast of Legazpi ang mata kan bagyo
So kadakulaan kan bagyo nasa 900 more or less ang kabanga 450. Laog na kita sa lawas kan bagyo pero kalbante pa baga ang panahon. Roger. Kaya arog ka ng sitwasyon da. And yun na yan, taod-taod kan ang pag-abante pagkaan pasiring na dyan sa may Camarines Sur area, uyan na so guyod na mga makukusog hanggang sa torrential rains. Roger, Undang. Mhm. Ay, adiso man nagitabi, Sir Pio, sa mga nakaulay niya itong Numrukan Bureau of Fire, na kung in kaso subot mag-burn out, mahalian ki supply kan kuryente, siguro sa paggamit ki gasira o kaya kandila, tatada di subuot na igwa ki kalamidad araw kan bagyo, Mhm. ang pagkatapos kan bagyo, igwa ki na-record na kasulo. Mhm. Answer sa tig-iling, kandila na tig-ilawan o kaya gasira. Okay, sige. Roger, ngunyan, medyo kuminalmado naman ang panahon ni Gita de Sir Pio sa sakuyang lokasyon, pero tagtaod o mga pirang minuto, inaparos naman ki medyo makusog-kusog. Okay, sige. Roger, iyan tabi Sir Pio, ang mga karagdagan tang sitwasyon digi sa sakuyang lokasyon. Si Ronald Bunaposinic, ang WGB para sa DCJB sa tuyang special coverage. Thank you so much Ronald Bunafos ka na 106.9 WGB FM. Sa mga situationer man dyan sa Premier Distrito Canalbay, lalong-lalo na po sa tabako. Maray na banggi dyan sa Indo sa Tabaco City sa 106.9 WGB FM. Sinong kapartner niya to dyan sa OKFM ha? Maray na banggi man tabi sa gabos na nakaantabay man sa 97.1 OKFM man sa muy man na sister station digdi sa Legazpi sa FM band. DCGB po ang sa indong nadadangog, the continuing coverage may relasyon po sa bagyong si Paeng. Ako po si Pio Fernandez sa pangarang kambilog na tropa. Nasa linya man si Luwens na Barcena. Luwens, location, what's happening? Good evening. Okay na si Luwens. Luwens, what's happening? Good evening. Salamat tabi Sir Pio. Good evening sa mga parantabay. Ang location ka na DCGB News, naglibot-libot tigdi sa Centro Can Legazpi, nagbinag-sustaining Legazpi Port District area, tanto digdi sa All Albay District area, medyo kalman kami Sir Pio ang lokasyon, o kaya ang sitwasyon digdi sa luwas, sa inin ano man ang mga pagpaparos darakan na bagyong si Paeng. Kunyan tabi, Sir Pio, napadigdi kita sa Albay Provincial Health Office. Mhm. Sa makakaulay tangon yan si Dr. Nasrin Pillo. Sa saro kaya tabi, Sir Pio, sa mga naging concern sa evacuation centers, digdi sa syudad kan Legazpi. So mga nag-evacuar, garinalingawa ng mag-observar kan minimum public health standards. Tamala kan na pagdamanta sa mga manlaylay na mga evacuation centers, digdi sa Legazpi Port District area. Dahil na nagsurulot din face mask, kuna talagang normal ang sitwasyon. Nahatitig di si Dr. Srimpilyo, asin yun yan matao siya tabi Sir Pio ni na advisory sa public, may kinaraman sa mga nag-i-evacuar sa ganyan. Dr. Tabi, ibalik ko po ang linya kay Sir Pio Fernandez. Hello sir, good evening po. Yes, marhay na banggi tabi Sir Doc Nuts. Tama manangkad sa obserbasyon kan tropa dyan sa luwas, sa mga evacuees, dahil man nag-face mask na tabi Doc Nuts. Ano ang sa tuya ka na kahandalan? Tabi, go ahead po. Yung po ang sir, bata kay po ang tabagang ipag-implement ang minimum health standards. Kaya lang since iwa kitang challenge sa lugar, as in aramdaman baga na limitado ang espasyo sa evacuation centers, medyo may challenge talaga sa tuya sa pagpa-implementar kan ining minimum health standards na dapat may face mask, na dapat may distansya, and so mga number of evacuees per classroom. Pero po yan ang mga dapat na ipagkonsiderar. Kaya lang, yung yan na may limitasyon ang satuyang kakayahan. May limitasyon ang satuyang resources. Kaya we're just hoping na
Di masyadong magkaurulakitan kuning kaso igwang COVID as in iba pang mga communicable diseases. Iyan, nagpaprepare kita kay ni Doc Nats baga sa pigapod na complex disaster and maski ako nakikig ka subago natatagari da inaobserbaran man agad iyan na pag sulog ning face mask. So how do we cure the defect? Kaya pa tabi na mahabol paan ngunyan tabi sa momentong ini? Go ahead po. Na-expose na po eh. Oho. Hina kitang pakusuguntan sana po ang surveillance. Yun na nga ang pinag-urunan mo din Kasubago sa Operation Center. Mhm. Na pakusuguntan na sana ang surveillance after the calamity. Pakusuguntan na sana ang paghanap kung si Senigwa Mhm. as in ang pag-isolate na nga ni pong makontrol as in mapugulan ang paglako kan COVID kung igwaman na maulakitan ngunyan na panahon na yun. Iyan, so yan ang bagong bareta ngunyan nagpipreparar na kamo sa yun na nga yan, surveillance, massive surveillance sa mga maabot na aldaw darakan na sitwasyon na ini. Iyo po sir, dahil bako man maraot man amin nun, nag-expect kami na baka Mhm. maglangkaw ang kaso sa dahil sa nailing ning na-obserbaran ng sitwasyon sa mga evacuation centers. Nako. Makonsider ta ba ini? Although na super spreader event ba to? Naro man na bagay na palangkaw man sa tuyang vaccination rate bako. Mhm. In fact, naabot na po sa target. Duman sa basic duwang vaccination schedule. Opo. Pero ang sarotang pag-iisip ni disu booster doses Mhm. na nagkupuon pa lang kita. In fact, yung nga nito sa pagparahabol ta iningon niya na pagkatukaw kan bagong administrasyon ining first 100 days nakulang kita kay mga like 7% dahil nga ni so challenge a problema duman is the encoders. Although kumbaga sa basketball nagparachute kita pero di man na-score. Mhm, yun. Mhm, Ang sa katotohanan dakol sa nabakunahan pero di man na-encode dahil yun nga ni may kulangan kita sa encoders. Nako. So Pero opo. So pero kung iisipon mas nasobrahan na ay ako sa paghiling ko na na-achieve ka po itong target na ito. Okay. Kaya lang dito lang po na nalista. Mhm. So we hope and we pray na they mag spread tabi ining COVID. Well, that's the best that we can do, Sir Pio. Dahil ngunyan na nailing ta na although pigulo kan tayo ng sitwasyon na ini, pero yan talaga yaw na na nagkabiriw na sa mga tao. Mhm. Dahil nakikitang maginibo, yaw na dyan. In fact, maski gura nung taramda na magdistansya as in mag-face mask, well, medyo nakulangan ta sa disiplina Mhm. so mga tao. Kaya yun na nga ningon yan, nagpe-prepare na kami. Kumbaga, bako lang yun sa sukawat na yun prepararan kundi sa second game. Yan, oo. So second Prepararan Oo. second game na. O 2 steps ahead na kamo, Sir Doc Opo, Nats yun po, tabi. after na kan calamity ang sa tuya big prepararan. Okay, maiba kita. Pagkatapos ka na bagyo, ano ang nagiging prevalent na kaso nin mga kahilangan tabi darakan na bagyo over? Well, siyempre nadumog na nagpanoan kitubig sa mga day dapat panoan. Well, ang sarot ang pag-iisip di is dengue. In fact, medyo sarot nga niyan sa pag-considerar bago pa nag-abot sa bagyo, nag-meeting kami with crisis committee crisis group na igo kitang dudumano na sarong lugar para po masolusyonan sa indang problema. Abo ko na itaram sungaran kan lugar, siyempre. Maaraman sa nindo kung masayin kami next week. Mhm. Dengue yan, dengue tabi. Yun tabi, sir. Ano ba, outbreak na ba ng dengue tabi sa lugar na ito?
Day pa man, kaya lang, kaya puwanta ng aksyonan bago maging arugaya ng sitwasyon, bago maging outbreak. Opo. Sa tubig maiinom, dakol mo niya na nakontaminar na mga wells, sources, tabi ng tubig. Go ahead. Well, bako masyado yan, Sir Pio, dahil dakol ba kita mga purifying machines. Mhm. In fact, dakulao lang sa indang tabang, unless duman sa mga yung lugar na pikukuha ang kitubig so mga bubon. Po. Kaya pwede kitang mag-piling magtaw duman ng chlorine, and in fact makukuso naman kaya nguyan ng ang purified water, kaya bako masyado na din sa sentro ang mga aruga na problema. Ang sarang na problema dito sa mga isla. Mhm. In fact, sa mga islang yan, ngayon tatamaan ang bagyong yan. Pero yan sa challenge, paano mo dadarahon sa purifying machine? Paano mo dadarahon sa water lorry? Kaya saro yan po, sir, na saro man na napipigpaplanohan minara Engineer Wally ang sa tuyang sanitation engineer. Iyan, opo. O di sige tabi, Doc Nuts, kung igwa ka pang gustong idagdag, madangog tabi kami, go ahead. Ayo po, sa ngunyan, sir, tarago muna kita. Aramdaman magana ang health matrabaho after kan kalamidad. Once na angabos na hype tapos na, kami naman po ang Sutundag. Sutundag. Sutundag sa muli ngayon po. Sige, salamat din maray tabi. Mabuhay ka mo dyan. Sige Ingat po, po. sir. Salamat po. Okay. Opo, salamat po, Doc Nats. So yan tabi, Sir Pio, si Doc Nats Rempilio, ang natuyang Albay Provincial Health Officer. Hindi sa Albay Provincial Health Office headquarters. Dahil lang yun na nga ni sa tabi, Sir Pio, so mga nanotaranyato na sa paglibot-libot na mga concern na kinaraman sa pag-prevent na COVID-19 at talagang makamundot nalingawanay na publiko. Iyo nga, sabi ni Mama Mila Gudda, mabuhay ka mo ni Dr. Nuts, ingat, standby at Barangay Hall. Naka-standby dasinda, you want coffee? Sabi ni Mama Mila Good, taraman mo si Dr. Nuts. Aram ko kung masain siya. So duman ba yun sa dengue? Iyo po. Sige tabi, kumusta na dyan sa OPSEN, dyan sa may PDCC, APSEN mo? Ngunyan tabi, Sir Pio, padako sa pagmamonitor ka na siyempre yung bagyong sipain kong kainan track mo da. So pag mamonitor man kan mga manlain-lain na banwaan nasakop ng probinsya Kanalbay, kung kumustang kamugkakanta gani ng tulos na makaokodir kung may oras ni na pangangaipo, lalo na sa oras ka ng emerhensya. Kumusta ang panahon tabi, Luwens? Uuran na ba o nagdudoon ang paros dyan? Go ahead. Dahil man tabi, Sir Pio, kalmaho no ng paros digdi. Mhm. Tapos dahil man ti grabe nga paguran. Paturtag iti tabi, Sir Pio, tugat makusog kiliit. Tantod na naman, gariman sa na, kung na warang bagyo tabi, Sir Pio, gariman sa na so ordinaryong pag-uuran. Kung day ang abiso kan pag-asa, day kitang bagyo, ano? Roger to that. Pero ilingon mo ha, sa mga balita ngo niya sa nasyonal, duman sa Maguindanao, 42 na nagadan. Naku po. Baha, igwa pang mga lugar na suba sa 30. Mhm. Landslides. Iyon ang Yeah. supiga sabi, mag-brace kita, mag-prepare ta, baka iyon naman agad so konsentrasyon kan uran, yan sa ultimong porsyon kan na bagyo. Yan, nako, sige. So, diyan sila naputol silo sa diyan sa APSEMO, diyan sila sa yan na opisina ni Doc Nuts na Rempilio. So, iyon ang kampante pa ang kalmante pa ang luwas tabi pala diyan Luwens. Iyo po tabi, Sir Pio, na kasuba ko nga ni medyo na mamatian na so tundag kan bagyo. Lagad nun yan na medyo nag-aarani na kita, mas lalong nagiging kalmante o kaya nagiging kalmado na kapalibutan. Tama lang nga ni, dakulon pa nagbabiyahe. May mga naili pa kitang nagbabiyahe ligas pinaragang jeep. Tapos mga
nagluluwasan pang private vehicle na nagbabarakal sa mga turutindahan. Roger. Roger, so yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya. Yaw na digdi si News Director Edwin Peralta kay Bata ng yan. Ako po si Lawrence Bursa Bazana. Salamat Luen, sali dyan sa Provincial Health Office. Kasabay si Provincial Health Officer Doc Nats Rempilio and kapartner dyan ni Lewens si News Director Edwin Peralta. Saro pang report bago kita mag station break, buda mag Horacio Imperata asin maglaog sa ikaduhang oras niya to nin special coverage, continuing coverage atod sa Indokan DCGB AM 97.1 OK FM asin kan 106.9 WGB FM. Diyan kita sa lugar ni kumpadreng Alarmario. Pading Al, sa inang location mo, what's happening? Good evening. Areas Padikan, Legazpi, po nakasubago so brown out. Pero testing lang, nag-trip off lang mga pirang segundos. Pero nganyan, salamat balik mangaray. Supply kan kuryente digdi sa south area kan Legazpi. Silensyohon ang palibot digdi. Mga duli-duli maladangog digdi sa palibot southern and pero nagataga kasubago nagtagadang kuro so paros may sabay na turutagiti pero ngunyan kalmado na naman kaya paburubago ang sitwasyon kan panahon ngunyan tabi padayan paros saka oran-oran. Pero ang pinaka-importante sa ngunyan, yung pagpangadji na sana. Kan mga yaraon sa harong haros nakasararay naman ang mga tao digdi. Kaya nga silensyohon ang palibot. Pero monitoring sinda sa update digdi sa radyo and sa kamugtakan ni Paing dahil yan ang bintahit dahil kan epekto naman padi kan updated na mga advices kan sa tuwing mga authorities lalo ang pag-asa PDRMO sina Dr. Cedric Daip and mga local disaster officers talagang ang mga tao aware naman kan mga dapat nindang giribuhon kaya kasubago pa aldaw pa talagang preparado naman ang mga tao onyan monitoring na lang tabi pari sa sitwasyon bottom line digdi yung safety pinaka-importante safety kan pamilya na yung onyan pigibo naman kan mga tao lang digdi sa mga rayong barangay. Yan pa rin ang update digdi sa South Area kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat man kumpadreng Al sa mga update dyan hali sa sur na parte kan Legazpi. Uy, si Boomer pa lang kan 97.1 OK FM nalingawan ko kasubago. Sorry tata Boomer, yung kapartner tapalan dyan ngayon sa OK FM. Boomer kan 97.1 OK FM Don Emilio Nario. Boomer. Kumpadreng Jimmy, madali lang muna tama station break kita buda mga oras Imperata pagkatapos kaiyan ikan masunod buda si Ands Galero. Tata Nems, go ahead. Hi, Sura Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo
kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:06. Diyos marhay na banggi, yara ang batabi ka mo. Sige daw, paramdam. 0961-759-0888 ang satuyang number sa Smart. 0961-759-0888. Kumusta ka mo dyan sa Premier Distrito? Sa Segundo Distrito, lalo na mga taga Legazpi, ano, yaraon pa po ka mo, tabi? 0926-0156-020 ang sa kuya mga number sa Globe. 0926-0156-020. Diyan man po sa mga taga Tercer Distrito kan Albay, marhay na banggi man tabi sa Saindo. Sa bayan na po kitang nadadangog sa 97.1 OKFM, Legazpi City, asin sa 106.9 WGB-FM Dumanman sa Tabaco. Sa muyang mga sister stations po yan sa FM Band. Sa pangarang kan tropa, ako po si Pio Fernandez kang DCGB-AM. Maray na banggi hali sa Pilipinas sa mga nakaantabay man dyan sa DCGB News Online asin sa DCGB Legazpi sa YouTube. Pwede ka mo dyan magpaabot ng informasyon sa chat box, sa comment section kan DCGB News Online. Taod-taod mga 11:30 or 11:25, 11:20 kung available na yung latest na bulletin. Aramon tayan sa Pag-asa asin pag-urerestoryahan ta. Andali mo na, may tumatawag sa telepono. Hello, marhay na banggi tabi. Hello sir, good evening. Situation ko po yan po ako sa Malilipot Albay. Malilipot Albay, opo. Ako, sano si Malilipot Albay? Opo. Medyo sir na mamatian mi na po digdian pusog kamparos. May mga doon na po na suminabigla baga siyang may sabay na oran. Opo. Mga 5 minutes pa lang po, minaabot dito yung namatian. Yan, mga 5 minutes tabi. Ano po sa pangaran mo tabi, sir? 5 minutes ago, naabot po. Ano po sa pangaran mo? Rainer Barcenas po. Ay, si Sir Rainer Barcenas kan San Jose Malilipot. So, Apo. mga 5 minutes ago, nagpuo na sa pagdoon-doon kan paros buda urang. Apo. Saka
brown out ngunyan, salamat po sa Diyos ta, minabot mangrari sa kuryente. Pero minabalik pa lang po ngunyan. Opo, so ingat ka mo dyan, Tabi. Opo sir. Salamat po sa serbisyo nindo Salamat po sa serbisyo nindo. Nakamonitor po kami dito sa programa nindo. Sige, salamat pong maray. Opo, salamat. Ingat po. Ingat. Sige. Bye-bye. Sige po. Yan, mga paradangog niya to dyan sa San Jose, Malilipot, Albay. I-connectar ta na iririta ang linya ni Compadre Jimmy dyan sa Tercer Distrito. Okay na ang linya, Tabi. Tatanaws ni Pading Jimmy. Kumparing Jim, marhay na banggi. What's happening and location mo, Tabi? Yes, salamat Tabi. Pade, monitor niya to ang sitwasyon sa Banwaan kan Piodoran sa momentong ini, Tabi, Pade. Sigun kay OIC MDRRMO Officer Boy Bical, naka-on leave si Sir Noel Ordoña, si Mr. Boy Bical ngunyan, nagdadarang rinda kan MDRRMO. Duman sa Piodoran, Tabi, Pade, di same an sitwasyon na namamatian digdi sa ibang lugar sa 3rd District. Minsan, minabagsakan bako, manyali makusugunan oran, tapos tagiti, tapos na wara na. Manipis ang dampog sa kalangitan. And nagpapasalamat sa apekta as of now dahil nagpapalsok ang supply kan kuryente sa Banwaan kan Piodoran. Roger. Ngunyan, sa pag-abot sa mga stranded na mga pasaheros, mga trucks, mga van, pribado, minaabot ini, Tabi, pa di sa 608 na mga persona na kung saan duman ini ipinag-evacuar sa TESDA. Duman naka-house. Sa Barangay Karatagan. Duman naka-house an mga ini. So, mga driver mo da pahinantes. Tapos may mga pribadong mga van na going Masbate. Pati sa mga lunadan in the Tabi, Pade, ipina-roll out duman sa pier. Kaawagan ito. Kung maparos, delikado itong baka bumaral, nagpalsok na sa kuryente lugodo. Iyon na, nagpalsok na dyan. Kunyan, sandali pa dito dahil ko na nakukuhan, so sige. Cord ko, madiklo mo na. Badi bang makapa mo dyan? Kunyan, 608 ito, duman sinda sa TESDA sa mga oras na ini. Tigwaman duman kompleto na mga pasilidad, kaya dahil man daki masyado problema. Ang saroso na sa naging kuandigde, date na problema, natural, so mga taga-digdi sa Piodoran, nakakakuha pa sindanin kahiras kan mga dapukan mihuras na para digdi sa mga evacuation na taga-Piodoran. Yan, si Saiso nagmamantinir kan provisions kaya na mga for human consideration, kaso bagong pagkagana sa 500 plus pa sa na ini, distribuhan ini kan lokal na gobyerno sa pagi ni Mayor Alan Arandian in mga kapakape, tapos pandesal. Pagkatapos ngunya na banggi, may pamanggi na naman. Yan, Oo. Nag-meeting ngunya na paghapon, so LGU, MDRRMO, siniba pang department heads, na gusto nindang arugon ang sitwasyon sistema dyan sa tabako and Catanduanes. Na pag-arog kayo na may mga stranded, nagagasto ngo na so lokal na gobyerno kan tabako, tapos i-asumir na sanay ni later on, titabangan kan Catanduanes. Iyo, arog ka ng set-up. Arog ka ng setup dyan sa tabako kan kabus na passengers na stranded sa Pantalan, ko-cover iyan kan provincial government of Catanduanes. Kung bako napadara sinda digdinin kuan nin budget sa Utawo na mayuan maasikaso kan mga tao ninda duman sa islang probinsya. Roger. Daan Masbate dahil gustong magkaiguanin memorandum of agreement
na dapat ang Masbate magtumar party kan sa indang mga constituentes na yaon di naabutan kan kalamidad. Roger, Sa pier kan Piuduran. Opo, day talaga paano kumpadreng Jimmy, ang kausa kaan day nagiging efektibo itong supagpugol kan pagbiyahe hali sa Manila pasiriring digdi sa tuyang lugar kung igwanin bagyo digdi sa area niya to. Lalong-lalo na ining mga trackers na day man yan mamomonitor, day yan yung mga common departure area. Ano? O pati itong sa mga private vehicles, mga vans na yan, day mga common departure area yan, not unlike ka mga bus na igwaning mga terminal. Kaya daw agura ano ka abiso kan defense sa sibil na dai na magbiyahe by land kasabay ang pag-defense pag abiso man kang LTO o LTFRB iyan no ribo-ribo manggirari anyaon diyan sa pantalan May no 608 mas dakol pa sa evacuees kan mga taga Piuduran. Iyan ang istorya, mas dakol pa suyaw niya na stranded na pahinantes mga trackers plus itong sa mga pasahero na maibong duma sa Masbate, Masbate dahil pakilabot na ngaya kayo sa indang mga constituentes sa mga dyan. residentes digding mga evacuees man na ali sa mga piligrosong barangay sa Piuduran na evacuees ipinaggalaugmanan mga ini duman sa pinagpapagibo panahon ni Gobernador Al Francis Bichara Baga dahil manigara na igwa digding pinagpundar na ospital na pula ini. Ngunyan ipagpapadagos natural ini sa presenting administrasyon ni Gobernador Noel Rosal. Roger. No, digdi sindaman ikinulukar. So, banawan, 51 pamilyas, 171 personas. So, barangay 5, 45 families, 160 personas. Barangay 2, 27, 129 personas. Man sa naday nga ni 200 ini. Ngunyan, siyempre, ining maski day man nagtataraman mga ini pero an paghilig papalis Palis. Ano yung mga sinda ngayon may pangutuhan may pamanggihan pakiagaw pa nga sa mo digding bako mga tagadig So lihiti mong taga Piuduran yan. ay masanampa sa pamilya baga may nakibakwar sa imo mas dakol pa kayo sa aki mo. Simple. Ay, Jesus Maria Joseph na kaya sa mga masunod, kay puwan talaga ni marisolbiran entre kan duwang lokal na gobyerno kan Piuduran and kan Masbate. Roger, sige. So yan tabi pa de. Sa to yung mga dagdag na impormasyon, monitoring from Piuduran Albay, niya to si Sir Noe Boy Bical. Jimmy Nasalita, hindi si GB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa mga situationers man dyan sa 3rd District, particular sa Piuduran. Nagpaabot ng impormasyon si Gobernador Noel na Rosal mauran-uran daabo da maparos-paros na sa rapo-rapo. Yan, tabi taon-taon tibad maapudan ta si Governor Noel and maaisihan ta ang mga dagdag pang mga impormasyones man ali dyan sa Kapitolyo Provincial. Ilaog ta si Ans bakayaon sa Pag-asa or iba pang mga situationer muna dyan sa luwas. And Diyos maray na banggi location and what's happening? Maray na banggi Sir Pio, maray na banggi ginaray sa mga parantabay. Pabalik na kami ngunyan sa may Albay District area. Halik kami sa may parteng Santo Domingo, Albay. Medyo makusog na Sir Pio paros as in oran duman sa parting ito pero paglaog midigdi sa may padang area nawala na naman sa oran and tranquilo naman an sa tuyang kapalibotan. Tangkon ilaladawan tadigdi Sir Pio sa kahalabaan kan tinampong pig-aragihan mi yaon na kami sa sentro kan syudad talagang sararaingon yan ang mga tao pati na mga vehikulo manigdiit-dit na sana nahihiling mi nag-aaragi mga motorsiklo as in pribadong sakayan pero wala na kitang nahiling sa ngunyan Sir Pio yung mga iba pang mga pampublikong sakayan. Mientras tanto, Sir Pio, sa iba pa niya itong mga impormasyon o minabot na sa 24,000 ang mga individuales na naiibakwar na sa manlain ng mga LGU digdi sa probinsya kan Albay. Ni ang latest na informasyon nako akan DCGB News gikan sa Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO kung sa nasambitan ng bilang sa 6,052 ang bilang kan pamilya na nagkukumpesto sa nasambitan ng bilang.
Ang gagayunan kayo sa PU dahilan sa nag-cooperar money na tultol na mga residente sa mga LGU as in nagtatabang man para talagang mapadali ang evacuation procedures sa probinsya ng Albay. Sa ngunyan, paglalauman na mas magdakol pa ang bilang na ini dahilan sa nag-aarabutan pa ang mga reports gikan sa kanya-kanyang LDRMO. Tras na sa ngunyan, susog sa report kan Apsimo, wala pa man ni mga tinampo digdi sa probinsya kan Albay na not possible dahilan man sa bagyong Paeng. Roger to that ano. So ans makisuyo duman sa Pag-asa Giraray tabi ano baka lamang kuan pamanahonan nindo tabi ano ta alas 11 na pwedeng tapos na o patapos na sa indang bulletin tabi. Go ahead. Roger, tabi sa PIO, pabalik kami duman in a while. Sige. Tingin ko na sa PIO, kay Bahandig di si NMR and si Kuya Boy, Ans Galero, DCGP. Salamat tabi kasabay na dyan si News Manager Mardela and sa Manibela si Henry Boy Mata. Pasiring sinda duman sa Pag-asa Legazpi, mas maray itong matutukan ta na duman tabi. Critical ini na bulletin ngunya na alas 11 iluluwas kan Pag-asa. 20 minutos na lapwas ang alas 11 nin pagkabanggi. Maray na banggi kay Sir Tao Liovit, former City Councilor Tao Liovit kan Legazpi. Ay kay Sir Eric de la Cruz dyan sa Rapu-Rapu. Maray na agatabi sa imo. Naguran-uran naman agad bada may paros-paros na. Sige po, ingat ka mo dyan as projected by Pag-asa. Diyan man ang tabi matamaan na bagyo. Pag sinabitang matama, sumatakan bagyo yaon na. Pero bago umabutan matan ka bagyo, maagi mo na sulawas. An matakan bagyo, diyan na mga alas 3 an maagahon tabi. Pero bago yan, tataho yan kan bagyo, maagi na mo na sulawas. So before 3 a.m., aragyan na kita. Pag-asa na muna kita. Standby all units. Yaon na po sa linya. Ang Pag-asa Legazpi, maaraman niya to ang latest na bulletin. Sinong nasa linya tabi, Angel? Pakisurat, tanganing ma-acknowledge niya to ni Maray. Good evening pala, sa Sabuya man na pag-iriba. Sa padaba niya mo pag-iriba, permi kung nalilingawan ang social media department. Sus Mario Joseph naman no. Nagduang oras na kitang iriba-iba day ko na may mentionar social media department sa paagi ni Jen Matthew Balyaran. Who's on the line? Okay, si Sir Mike Francisco ng Pag-asa. Standby all units ha. Nasa linya ang Pag-asa Legazpi with Sir Mike Francisco. Sir Mike, maray na banggi si Pio Fernandez po ni kan DCGB. Yes, magandang gabi po sa inyo. At sa ating mga tagapakinig dyan, Sir Pio. Opo, Sir Mike, paki-release na po ng bulletin. Makikinig po kami at magkwentuhan tayo mamaya. Go ahead po. Ito po, ito kalalabas lang. Yung Tropical Cyclone Bulletin number 13. Ito po, inisyo kami ng alas 11 ng gabi. Yung ating binabantayan na bagyong Paeng. Napanatili ang kanyang lakas habang ito ay patuloy na papalapit dito sa Lagonoy Gulf area. Kaninang alas 10 ng gabi, ang sentro ng Tropical Storm Paeng, base sa mga nakalap na datos, ito ay nasa coastal waters ng Rapu-Rapu, Albay. Ang kanyang coordinates, 13.2 degrees north, 124.6 degrees east. Ang kanyang taglay na lakas na hangin ay aabot ng 85 km per hour malapit sa sentro na may pagbugso na abot ng 105 km per hour. Ang kanyang galaw ay pa-kanluran, hilagang kanluran sa bilis na 25 km per hour. At ito po, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, kasama Anticao at Burias Island, Camarines Sur, Camarines Norte. At ito po yung kanyang forecast track. Bukas ng alas 8 ng gabi, ito inaasahan sa coastal waters ng Pasacao, Camarines Sur. Bukas ng alas 8 ng gabi, ito ay tinatayang nasa vicinity ng Binangonan, Rizal. Alas 8 ng umaga sa Linggo, ito ay tinatayang nasa 85 kilometers west ng Iba, Zambales. So kung mapapansin po natin, ay medyo mabilis po ang kanyang pagtakbo. In every 12 hours lang po na binanggit natin, ganun po siya kabilis. Iyon. Opo. So ang signal number 2 is entire Bicol region, Sir
Ngayon ano? Mike, Entire Bicol region, Sir Mike, ano po? Ano bang naalagay dito? Catanduanes, Albay, Sarasogon, Masbate, including Ticao and Bodias Island, Camarines Norte. Yes, Opo. entire Tama, Bicol region. So, ngayon po, as we speak, alas 10 ng gabi, asa na po yung sentro ng bagyo? Nandito po siya sa coastal waters ng Rapo-Rapo, Albay. Ibig sabihin yung mata na yan, yung center of the storm na yan? Nandiyan na po. Alas 10. 10 p.m., Yung center of the typhoon na yan na Sir Mike, ha? Tropical storm. Oo. Tropical storm lang po category. Yung mata ng bagyo andyan na sa may Rapo-Rapo, sa coastal waters ng Rapo-Rapo? Yung sentro lang ng tropical storm. Sentro. Sa sentro ng tropical storm Paeng. Ano po? Yan, andyan sa coastal waters ng Rapo-Rapo. 13.2 north and 124.6 east. Ano po? Tama. Okay, so ang pwersa niya is 85 kilometers per hour malapit sa sentro na may pagbugso na 105 kilometers per hour. Okay, so na-maintain niya ano po? Yung direction niya west-northwest at 35 kilometers per hour. Opo. So yung kanya, yung kabuuan niya, ilan yung gaano siya kalaki ngayon? Ilang kilometro po? Hindi naman ata siya nagbago, hindi ko nakita dito. Maring nasa 400 po. Yung kanyang ilaki. Sabi yung kaulapan. Oo. Kasi sabi kanina ni Sir Melvin, mga abot 800 to 900 more or less yung kabuuan niya. Yes, kalahati niya 450. So pasok tayo ngayon sa bagyo. Ano po? O ngayon may katanungan lang, ba't ganito pagkakalmante ang ating panahon, Sir Mike? Ito po, may pinalilipat tayong upper air. Di ba yung balloon? Yung balloon, oo. Sa Legazpi. Oo. So, nagpalipad tayo ng 7:47 ng gabi. Kanina po. So, lumabas po dito, yung 21 meters above the ground is 7 kilometers per hour. Okay. Yung hangin. Opo. Ngayon, after ilang seconds, 32 seconds, nasa 360 meters po siya. Ang hangin po sa taas is 35 kilometers per hour. Ngayon, tinignan po natin doon dito sa data, 7:53 ng gabi kanina, sa 2,400 meters, halos ito yung parang level ng Mayon Volcano, yung taas po niya. Opo. 54 kilometers per hour. Yung hangin sa taas. Yes, oo. Ang ibig sabihin po nun, kalmado sa baba, sa taas medyo malakas. Yun, oo. Kaya lang, ito po, alas 8 po ito. Okay. Ang distansya po nito sa Baguio, nasa 196 kilometers po kanina. Sa Legazpi, so medyo malayo po ito. Opo. So most probably, Sir Mike, iyan ang explanation kung bakit insofar as yung hangin is concerned, dito sa atin sa baba, medyo kalmado, pero yung hangin na dala ng bagyo, doon sa upper level niya, doon yung lakas ng hangin. Yun, nandun yung malakas. Parang mapapasin natin dito sa surface lang natin, parang kalmado. Yes. Even though may konting pagbugso na hangin, kaya lang, humihinto rin yun. So that explains why, nasa signal number 2 tayo, kalmado ang hangin. Oo. So, yung hindi naman kalmado. Ibig sabihin yung siyempre may ilang meters din po tayo dyan sa isang sentro ng bagyo. Pero yung distance po natin sa kanya, parang hindi natin maramdaman dito sa surface. Yes, sa lower level, dito sa may ground level, medyo kalmado yung hangin. Ano po? Mahina lang po yung hangin. Mahina. Kumpara dun sa upper level na ng bagyo, andun na yung lakas. Hindi bumababa yung lakas ng hangin dito sa atin sa may ground. Ano po? Pero may mga lugar po na may pagbugso po. Halimbawa, katulad po dito sa
Preto Diaz, may mga bumagsak na puno-puno. Yan, oho. Kasi yung ibang bagyo, pag ganitong signal number 2, parang nakaka-experience na tayo ng sustained winds and gustiness na pang signal number 2. Pero ito, kakaiba ang karakteristik ng paeng na to. Ano po? Opo, parang ibang characteristic. Tama po kayo doon. Opo, so yan insofar as yung wind is concerned. Sa ulan, eto, wala tayong masyado ulan, paabot-abot yung ulan. Saan bang konsentrasyon ng ulan? Kasi sabi kanina ni Sir Melvin, sa likuran na portion ng bagyo yung ulan, and sa mga news na nakikita namin, true indeed, doon sa ibang mga lugar may mga binabaha, may mga nangamatay na landslide, na nalunod. Ano ba, sa likuran na portion pa ba napapanatili ng bagyo sa likuran na portion yung volume ng malakas na ulan? Opo, kumbaga sa tinatawag natin yung third quadrant. Yan, third quadrant. Likod yun. Kumbaga sana kung ang bagyo ay papuntang north, yung lakas ng ulan ay nandito sa southwest. Yan, sa southwest. Yan. Kung paalis na yung bagyo sa ating lugar, andun yung iwan na ulan sa dulong porsyon ng bagyo. Opo, paglampas ng bagyo na may may ulan siya. Yun, may ulan siya. Opo, yun po ang medyo Yan, mararanasan po natin. Okay, so dalawang bagay insofar as yung wind is concerned, yung lower level ng bagyo, medyo kalmada yung hangin, kaya ganito tayo ngayon despite number 2 tayo, kasi nasa upper level ng bagyo yung konsentrasyon ng parang kaguluhan ng hangin. Ano po? Aba. Okay. Now, sa ulan naman, sa likuran na porsyon ng bagyo, yung konsentrasyon. Now, sa Catanduanes po ba, Sir Mike, ano po ba, mahagip ba sila o medyo makakalibre ng konti yung Catanduanes? Actually, ang tutumbukin po itong di ba, rapo-rapo po ang parang direction kanina. Oo. So ngayon, nandun siya sa coastal waters. So sa maring, yun nga, yung rapo-rapo po ang... Yun, malapit lang yan eh. Malapit lang. So, pasok din sila sa katawan ng bagyo ngayon na Sir Mike. Ano po? Apo. Yung Catanduanes. Okay, so yun lang naman. And kung may gusto ka pang i-dagdag, saan yung general direction ito? From ito Rapu-Rapo, then sa side sa Catanduanes, saan ang direction niya? Tapos, bukas ng alas 8 ng umaga, dito siya sa coastal waters ng Pasakaw, Camarines Sur. Coastal waters ng Pasakaw, Camarines Sur. Opo. Okay, so... remind lang, Sir Pio, Opo. Ibig sabihin, dito sa atin hindi nag-uulan, pero yung Naga, malakas ang ulan. Sa Naga, malakas ang ulan ngayon. Ayun, okay. So ulitin ko lang, Sir Mike, yung center of the storm andyan sa coastal waters ngayon ng Rapu-Rapo. Kaninang alas 10 ng gabi. Kaninang alas 10 ng gabi. Opo. Yan, andyan na siya ngayon. So hindi ba siya naglandfall sa Sorsogon as expected kanina, yung sinasabing Sahuban, Preto Diaz area? Medyo ibig sabihin maanto dun halos pero isang parang sa karagatan niya. Opo. Pero wala naman official na sinabi. Opo. Na doon naglandfall. Ayun. Ang ano po natin dito talagang tutumbukin itong yung Rapu-Rapo. Yun yung Rapu-Rapo. Okay. So we brace for rains and we pray na sana yung mga rains na nadala matunaw na at sa likuran na portion yung dalang malalakas na ulan nito sa mga news sa national, ganun yun yung baha. Opo. May mga nangamatay na. O sige Sir Mike, kung may gusto ka pang idagdag, go ahead. Opo, ito po, every 3 hours po ang bulletin po natin. Sandali, Sir Mike, tatawag uli po kami para mabigyan natin ng konklusyon yung ating pakikipag-usap, pakihuron dyan kay Sir Mike Francisco ng Pag-asa Legazpi. So yan po yung center of the storm, biglang kaskason 25 kilometers per hour andyan na sa coastal waters ng Rapu-Rapo. Pig-emphasize tayo pig para pa ortruta ki Sir Sir Mike, ano po. And taod-taod apudan takayan si Sir Cedric Daep kung anong corresponding response man kan
pag-asa ining APSEMO, Public Safety and Emergency Management Office, and tibaad maapudan ta si Governor Noel kung iyaon tabi sa APSEMO man, and makakuha pa kita ng informasyon. Nagkukonekta tabi kami. Sir Mike, dyan sa Kwan, sa pag-asa, our apologies, naputol yung aming call. So 5-minute yan tabi, no? Wala na, hindi na nako-contact. Sige tabi. Sir Mike, thank you so much dyan sa pag-asa, ha. Napakaraming salamat po sa informasyon galing dyan sa pag-asa Legazpi kay Sir Mike Francisco. Ha? Cannot be reached na. Okay, nagpo-problema na ang connection. So cannot be reached na ang linya na pag-asa sa paagi ni Sir Mike Francisco. Salamat po ng marami dyan sa pag-asa. Mabuhay po kayo dyan. Makaskas kayang dalagan kaining bagyo, 25 kilometers per hour. Bagay, mas maray na yun kasi itong suhaloy na doon kan bagyo, nagaro ka na sa washing machine kumpirang oras na steady. Ini po, makaskason. Manggigirili diyan dyan sa ibaba kang Katanduanes, tapos dumana sa may Camarines Sur. Kapartner ko na ngunyan sa control technical sa AM band sa buhay pong Chief Tech si Ramir Tanay. Tata Nems Flora out, Chief Tech Ramir in. Maray na banggiman sa mga nag-arantabay po dyan sa 97.1 OK FM sa Muyang FM Station, sa Legazpi sa 106.9 WGB FM dyan sa Premier Distrito kan Albay sa Tabaco. Ini po ang continuing coverage kan DCGB-AM kan bagyong si Paeng. I-connectar ang linya dyan kay Joshua Bino. Isihuntaan mga sitwasyon na saya man na kinamumugtakan. Joshua, marhay na banggi, location mo, what's happening? Yes, maray na banggi, Sir Pio, maray na banggi sa mga paraan tabay. Location kan DCGB News, yaw kita digdi sa Barangay Hall, kan Barangay Bagong Bayan. Dahilan ka, Sir Pio, nagbisita kita ka Subago, duman sa saro sa mga evacuation centers sa Daraga North Central School. Alagad na riparota na medyo diit ang mga evacuees dumana. Ito pala ang nangyari sa mga residentes, lalo na sa mga flood-prone areas digdi sa Barangay Bagong Bayan. Dahil naman nagdiretso duman sa Daraga North, kundi digdi na ipinaevacuar ni Kapitana sa indang gym Buda Multipurpose Hall. Yan. So, kaibahan ko ngunyan digi Sir Pio si Kapitana Jenny Lubiano, mahagadan tanindit na detalyes kung piraman ng mga royao na pamilya digdi sa indang Multipurpose Hall. Maray na banggi, kaibahan ta po sa balyong linya si Sir Pio Fernandez. Maray na banggi tabi, Kap? Good evening, Tabi, Sir Pio. Opo. Yaong kami digdi sa Samuyang Barangay Hall, digdi sa Barangay Bagong Bayan. Opo, kumusta ang sitwasyon nindo dyan, lalo na kan mga evacuees? Go ahead po. Oo, sa ngunyan po, igwa kaming 32 families and 129 gabos-gabos sa laog kang pamilya na anak 32, igwang 129 persons. So, yaong po digdi sa Barangay Hall. Okay, pero transfer po sa ibang safe places like sa mga kapamilya or neighboring places na igwa man na safe grad mas safety ninda. Igwa kitang 60 families. Iyo po, oho. Now, itong sa mga nag-evacuar sa indang mga kapartidaryos, well accounted man tabi ito, Kapitana, ano po? Opo, accounted man po kasi kasubagong aga after the meeting dyan sa munisipyo LGU, directly na pagbaba ko o paggali duman, binaba ko sa announcement ni Mayor Awin Baldo and si Sir Alex Comia sa barangay level. Okay. Na Kap, saro sa concern na ipinag-raise kan Provincial Health Office, Kap, so concern na pinag-raise kan Provincial Health Office, dahil na nag-face mask ang mga evacuees. So, diyan sa Saindo Tabe,
Kumustaan sa inyong pag-enforcer kan paggamit nin face mask sa mga evacuation centers? Go ahead, Kap. Okay, sa Barangay Bagong Bayan po na sigurado ko man po na bako man kami high risk sa COVID, kung baga, na so iba talaga, dahil naman naga-face mask, kaya lang, pig-observe mi so social distancing. Mhm. So, and then, so, wearing of face mask, sabi ko sa inda, kung dahil sindang face mask, ma-provide na lang kami ng face mask sa inda. Sabi man, kaya kan mga pamilya digdikap, nagiriban man kami kaini sa arong, di man kami naga-perispas daw duman sa arong ninda. So, parang digdiyo sa evacuation center, since sindaman lang, like, sa kadaklang mga evacuees mo niyan, sa sityo ulag, Puroksin ko ta, ibaga po ito sa likod ng biyo. Opo. Na dakulaon manan bulos kan tubig duman. So, sinda po ang nag-prior sa muyang evacuation center. And duman sa mga sa riverside, sinda ang naka-house digdi sa muyang gym and new building. Iyo po, ang problema pa no, Kap, is bako sa nang sarong pamilya gayud ang naka evacuar sa sarong kwarto o biriyo dyan na dakol na familias tabi, Kap. Over. So, impose ko man talaga so wearing of face mask. Opo. Actually, may naka-antabi kami ding mga medical kit for like alcohol, tapos sa mga tubig ni bago sinda magralaog sa ano yan, dapat igwa kami digding mga CR or washing area na dapat na i-observe talaga linda. So, yung safety siyempre, alangan man nasalbar ta sa bagyo, pagkatapos kaan, ma-problema na naman kita nung mga sa health paninda. Iyo po, tabi, Kapitan. Iyo po yan sa Tigalikayan taman digdi sa barangay, kaya medyo restricto man kita didikidiit na pagpaliwanag. Tama po kasi yan. naman lang ang tamaan kayan after all. Okay. Kumusta sa sa ayuda nin pagkaon? May nagtao na tabi ka mo o in the process pa ang pagtao tabi? Go ahead. Since po very short na so time frame ka sa bagong aga after the meeting, ang speed priority mo na sa binema, maaktibar na nga na sa mga maibakwar, malista na para matawan tani daw kung ang peraman sindang tatawan. And then, priority ni siyempre na sa mga nasa evacuation center, yung na matatawan kay ayuda. Yes, Buda, natural baga yan pa anong konsekwensya, Kap, na pag nag-evacuate kita pag bagyo, pag abot kan mga evacuees sa evacuation center, day pa man iyan tulos ning ayuda. So, darango na nindang pagkaon good for 3 to 4 meals. Ano po? Opo. Okay. So, ready man po ako digdi sa agang pamahawa ninda. Naka-ready na po sumigibot. But then, sinda po, kaya nakapost ako nung so late na, mga 8:08 na dahil sabi ninda, since Kap, okay pa man ang panahon, aran yun man sa natakigpasundo ko sinda nung patrol igwa kaming sakayan digdi. So, ang sabi ninda, mag-dinner na nga na Kap. Iyan. So, nagdigdi sinda na igwa na sindang nagkaraon na po sila. Yes, kaya dahil man po, nakitumabang man sila dahil na kami mag-worry for this night. Pero igwa ako digding mga kape, tapos nagpabakal man akong tinapay, just in case na sa mga haki, kahit po nindang mga candies. Kasi iba na naburubaras digdi sa gym, so nga nagabike, Seryoso. Sige. Okay po. Sige, tabi ka. Prepararan taman po ini, tanganin din sila basta na po asiguraron ta na po na mag-observe na sila kang tamang paggamit ng face mask, like this time of calamity na medyo nagdidirikit-dikitan sila digdi sa Pero very good man nining evacuation center mita. Sig-occupy ko
to conference room, sa dating barangay hall, sa daycare, and sa story baga po sa new building ni kaya na wala man problema po. Iyo po. Talagang ano man. Salamat Sige. na sana sa mga nagtao kaining mga marayon man na mambuot. So, napakinabangan talaga kan barangay po. Iyo. Sige, Tabi Kap. Salamat din maray sa informasyon. Ingat ka mo dyan and God bless, Tabi. Kamu man po, sir. Salamat sa pag-monitor ng lista mo yung barangay. Salamat po. Bye-bye. Okay, so yan sabi Sir Pio, si Cap Anselmo Lubiano kan barangay Bagong Bayan. Nakusog na Sir Pio ang duros kan oran digdi sa Daraga Albay. Igwa naman yung mga pagparos-paros, nakuarog ka subago bagang mga nakaliis na oras na tranquilohon. Pero magpuno mo yan na Sir Pio kan magpatak ng siguro mga alas 11 media. Nagpuna Sir Pio so pagparos-paros and pagkusog kan ora. Di ko, kumusta ano sa mga balon dyan? Pamungkal daw dyan sa kaldero buda mga balonan. Kung anong mga kinaraon, hindi dyan na daradara ang balon mo na. Siguro sa ibang mga pamilya sa digdi. Kanya na nga yan, namaranggi na ngayon bago nagpasirin digdi. Iyo. Pero huli, may labing sa digdi sa mga atubangan kan na multipurpose building. Nakalatag lang sa mga tinapay. Yan. Maski sisay pwedeng kumuha dyan. Ano? Okay, sige. Okay, so ang saro lang Sir Pio sa medyo makurkul sa Iluman, taga Subago baga, lagi yan sa Superiano dito sa may Ilawot area. May peryahan. Tukol pa Sir Pio sa nagtatarya, kasi may nagbabadyang round din panahon. Maski signal number 2, igwang nagsusurugal, nagpipirya. Ba naman natata may peryahan dyan, ano, fiesta? Nagpunin ni Sir Pio na pesta, siguro, mag-abot kayo ng Disyembre. Kaya naman siguro. Grabe kalawag na kang peryahan na andyan, may pula-puti ba? Sus Mario Joseph man, ikon mo daw niya sa chief of police. Kung ano yan? Ano nangyayari dyan na peryahan na Yun yan? ang naagyan sa kasubod. Naagyan pala tumapasirin ka na sa Bagong Bayan. Maagyan mo ito. Oo. Ito mo nag-tweet ng nag-tarya-taya para. Sige. Okay, so yun muna tabi, Sir Pio, ang mga dagdag man na situationers sa palibot ng Daraga Albay. Joshua Pino, BCG. Salamat Tabi Joshua sa istorya. Hali dyan sa Daraga. Duman muna kita sa Premier Distrito man Kanalbay, i-connectar taan linya kay kumpadreng Jomar Nabien. Pading Jomar, Diyos maray na banggi, location and what's happening? Paring location ko, Tabaco City, Mandinaray, sa pinakasentro Kantapo. And nagpundo na naman so Oran, paturutag Bistina naman, pero Tuparos na namamatayan ko kasubagong maluway na paabot-abot. Pero surusigidan naman ining paros, pero maluway man lang tabi pa din. Okay lang ang garo bagaso nagpapresko ka sa dagat na maparos. Mahayahay na pigasabi. Mahayahay pa ang paros. Bago pang so makahadit. Bago pa so makahadit. Tranquilo ang maparos-paros. Actually, naglalakaw-lakaw ako sa luwas ta masira mo pag matiyo ng paros. Pero sabi sentro daakan na storm iyaon dyan sa coastal waters kang Rapu-Rapu, sabi ni Sir Mike na Francisco. Oo, iyan ang piglalaoman baga sabi kan pag-asa na malandfall sa Rapu-Rapu and Cagraray Island and pasiring na ligdi. Bibisitahon ako digdi sa Tabaco. Bako makangalas talaga ta makaskaso ni 25 kilometers per hour. Good mo. Roger on that. Pare. So expected data yan. Kundi ako nasasala mga alauna. Maaga. Yan, oho. Well, anyway, paring Pio, 80 mga stranded na pasahero sa Pirkan Syudad kan Tabaco ang ibinalyo ka sa bago sa Tabaco National High School para dumansin na tabi pa di i-safe keep habang nag-aagian bagyong Paeng digdi sa Syudad kan Tabaco. Sinabi ni Mr. Jen Mulaton, tagapagtaram kan CDRRMO asin pagiribatang nagpo-programa sa 106.9 WGB-FM na ang mga stranded na pasaherong ining 80 iyon naataman maning pagkaon kan gobyerno probinsyal kan Catanduanes. Yan. Apuera kan pagkaon tabi pa de
nagpadara pa ang gobyerno provincial kang Catanduanes nin mahigdaan kan 80 mga pasahero ini para mas komportable sinda sa sedang pagkaturog habang naghalat na makalaposan bagyo asin makabiyahe na pasiring sa islang probinsya kang Catanduanes. So ang CDR Remo Cantabaco mantinido man na nakabantay sa sainda nag-aalalay kung anon mga kinakaipuhan habang sinda nag-stay digdi sa Tabaco National High School para palapason ang bagyo. Mientras tanto pa sa digdi maglalay sa Tabaco, ito mga pading temporary shelter na hali sa Chuchi Foundation. Yan, oho. Sanggatos na harong bagay ito pa na binugtak sa Barangay San Vicente. So temporary lang bagay ito. Yes. So turo-triplok na binilog, may tulong kwarto, may CR, may kusina. Delikado ito kung pumaros ipatong man sana bagay ito sa dagat tapos ipantingan ning kable sa apat na kanto. Oo. Inibakwar na kan kasubago kan lokal na gobyerno kan Tabaco ang sanggatos na pamilya, ali sa sanggatos na units na ito, pero nagpawaralat sa indang arong sa unit ang mga padre di pamilya. Kinumpirmar ni Mr. Jal Mulato na tinugutan maninda na magpawalat ining mga padre di pamilya para maataman man ang mga pagrugaring ninda, mga pagsadire na nasa laog na na temporary shelter. Pero nakapreparar ang CDR Remo in kaso mamugtak sa peligro, posibleng peligro ang mga nagpawalat na ini, preparado silang hakuton tulosan mga ini, pasiring duman sa evacuation center sa Barangay San Antonio kung sa inyaw duman ang gahalat ang sa indang pamilya o itong sa indang mga babae asin gurang asin mga aki na miyembro kan pamilya. Roger. So sangunyan pa rin, yaon sin sa mga padri pamilya sa temporary shelter asin piglalauman dahil ang Tabaco man talaga makusugang bagyo, pwedeng dumana sila magpaaraga ngunya na banggi. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Thank you so much, Jomar, sa dagdag na istorya hali man dyan sa Tabaco City. Saro pang istorya pa sa luwas. I-connectar tang linya kay Luens Nabalsena. Luens, location, what's happening? Maray na bagi. Salamat tabi Sir Pio, location kan DCGP News niya digdi sa Legazpi Port District area na kung saan digdi sa kahalabaan kan Rizal Street as in digdi mismo sa sentro kan Legazpi wawa na tabi Sir Pio an pinong bulos kan tubig uran na may sabay na diit na paros-paros. Initabi Sir Pio yan ang nangyayari digdi sa nasampitan ng lokasyon na kung saan binigla sa nakaining pagbulos ni na pag-uran asin an pinag-reparo digdi tabi Sir Pio. So mga lugar na posibleng bahaon kundi ini magpundunin na nagkapirang oras. Anong oras nagpuno yan na uran? Bunyan tabi Sir Pio, mga almost mga 10 minutes ago. Sustinido na? Sustinido na tabi ini Sir Pio yung bulos ka na paguranday ni nagpupundo. Baku arog ka na mga nakalis na oras na arog man kay ni subulos kan oran pero mga 5 minutos to 10 minutos minapundo man sana. Baadiyo na ini so pinagasabi kan pag-asa man agad na nasa likodan na portion kan bagyo sa konsentrasyon kan oran. Baka parte na yan, over. Oo, Roger Tedatabi, Sir Pio, kung nilaladawan sa tuya mga parantabay, dati kaya tabi, Sir Pio, sa paglibot-libot kan DCGP News ka na mga nakalihis na oras, klaro ang kalangitan, o garingon yan, talagang tinakupan ang bilog na Legazpi, kaining mga mapanganuro na may darang pag-uran, darakan bagyong sipaing, kaya so mga ngunyan, kaya dahilan ka na pagkusog man ngunyan kan bulos kan paguran tabi Sir Pio, wala na kita digdinin na notara na nagbabiyahing pampasaherong jeepney kan Legazpi Daraga. Pakuarog kan mga nakalis na oras, buda so mga may pribadong bikulo, buda nagpakamotor, nagsararay na sa indang mga kanya-kanyang mga respetibong lugar, tangani ng malikayan ining pagbulos ni paguran tabi Sir Pio. Pero sa satuyang pagmonitor sa duwang salog,
na posibleng makapiktar sa mga araning barangay aro kinikan sa Tibo River buda digdi sa may Makabalo River area tabi Sir Pio dahil pa man nag-uubag ang bulos ka na tubig baha. Alagad kung magsustain rin tabi Sir Pio, pinag-estimate na talagang posibleng magkaigwanin baha kundi ini magtunong na tubig uran digdi sa syudad kan Legazpi. Roger, sige. Roger, tada tabi Sir Pio. Good evening man daw tabi Sir Pio sa mga paradangog mo dyan sa San Juan kan Santo Domingo Albay. Naray na banggi dyan sa San Juan, Santo Domingo Albay tabi. Oo, Ingat kami Valderrama dyan. family. Familia Valderrama. Oo, Okay. si Engineer Zoren Valderrama. Yan, naray na banggi sa familia asin kay Engineer Soren Valderrama. Oo, buda sa tugang niya na si Sir Dexter na Valderrama. Si Sir Dex Valderrama. Sige. Roger to that. So yan Sige. tabi Sir Pio, mga dagdag pang istorya, makusog na ngunyan tabi Sir Pio, mas nagkusog na ngunyan, ang bulos kan pag-uran digdi sa Legazpi Portisek area. Mga dagdag na situationer, ako po si Luis Burse Barceda. Thank you so much tabi Luen sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. I-try niya to ang linya ni Sir Cedric Daep kan apsemo tibaad lamang ay nakasalang Mario. Sige po nakasalang si Sir Cedric ano. So sige, bago kita mag wind up man ka sa tuyang oras sa coverage ano, nga masunod po sa tuya si News Direct Edwin ano, yan. Ngunyan araw po kaini ang sabi kan Pag-asa, sabi ni Mike Francisco, nasa coastal waters kan Rapu-Rapu ang center of the storm. Okay. Now, nagangalas kita ta kalmado baga kasubago an paros insofar as yung wind is concerned. Ang explanation kan Pag-asa ta signal number 2 baga kita ano, dapat igo kitang namamatian na paros na makusog-kusog na pero kalmada pagpuon kasubago and aperangon niya nagadang-adang ng magmatanga nan matanga na ngani. Ang explanation kan Pag-asa is so lower level kan bagyo maluya ang konsentrasyon kan paros uto duman sa itaas na porsyon kan bagyo so riwurok baga so duman an iskaramosa sa taas ta nagpalayog sinanin na air balloons igwan ni piga palayog sino dyan ng mga balloons halos oras-oras dyan sa compound kan Pag-asa then nag-feed yan ng info through satellite ibibaba sa indang monitors nahiling nindaan kusog kan paros kada kilometro igwa sinda kayanin na parameters iyo yan an sa indang nahiling na characteristics kan bagyong ini. So konsentrasyon kan paros bako sa lower level, bako sa may daga, sa itaas, duman su laban kumbaga. Yan, sa halang ka gari sa katapong daakan mayon ka-level kan bulkan mayon, halang kaw nang maray, duman su riwurok kan paros. Kaya kalmante digdi sa baba insofar as yung wind is concerned. Now, ini naman nungod sa uran, ang konsentrasyon man kan uran basado sa pahayag ni Sir Melvin Almuhela buda ni Sir Mike na Francisco kan Pag-asa nakakonsentrar sa likodan na porsyon kan bagyo. Tan bagyo baga garidonat na dakulaon maylo sa tahaw iyan so eye of the storm. Yan sa likodan na porsyon kaan yung third quadrant bangaon mo aning apat sa ikatulong kabtang sa likod na porsyon yaon dyan. So konsentrasyon kan makukusog sabi nga ni kan pahayag ni Sir Melvin Kasubagon Almuhela sagkod sa torrential rains. Iyan ang pinakahalangkaw ni level ni danin pag-describe nin uran. Makusugununun na uran iyan, torrential rains. Sa udyan na portion kan bagyo. So what will happen? Sabi ninda. Pag abante nga yakaan, dumana sa inut-inutan, pasiring na sa may Camarines Sur, may posibilidad na kung dai mapara ini, kung dai mag-dissipate ining konsentrasyon ng uran sa likodan na porsyon kan bagyo, dyan ang bakbak sa to kan uran. Ano kat kung mahali na ining bagyo. Tabi. So, iyan po ang characteristics kan bagyong si Paeng na sa tuya ngunya na experiencehan. Ano? So, nasa laog kita kan lawas na tabi kan bagyo. Ano po? Taan kadakulaan kan bagyo. We will quote again officially si Sir Melvin Almuhela, more or less 800 to 900 yung kabilugan niya. Bangaon tayan 450 kilometers ang kabangakayan ay kasubagong alas 8
nasa 165 kilometers kita away from the eye of the storm, center of the storm. Laog na laog kita, lalo na ngunyan, nayaon na po diyan sa may Rapu-Rapu, sa coastal waters kan Rapu-Rapu, iyan na center of the storm. Mangalas kita makaskason, iyo po, taandalagan niya, 25 kilometers per hour. Perang kilometro man lang yan, hali dyan sa may Sorsogon area baga, pasiring digdi sa Legazpi, pirang oras na sa Luminihis, may posibilidad mananggad. 2 oras lang tabi baga Chief Tech Ramir, 50 kilometros na dinalagang kaan, 3 oras, 75 kilometros. So, makaskas talaga ini. So, mga kita tabi, sa mga bareta baga sa nasyonal, gulpi na nagkagaradan because of landslides, as in baha, duman sa mga sa likodan na porsyon kan bagyong ini na uminagi, duman sa may Mindanawan, buda sa porsyon kan Visayas. Kaya we pray tabi, primero, Madam Ana Marie Sarte Onghoko, maray na bang gitabi isa mo, she's watching right now, kang mang inasal. Madam Ana Marie, tama po yan, pray hard and have faith tabi. Sa pangarang kambilog na tropa kan PBN Broadcasting Network Incorporated, sa pamamahiwo kan sa muyang presidente si Madam Brenda Bayono Locsin, ang sa muyang Vice Presidente for Engineering Sir Nonoy Locsin, and sa muyang Station Manager kang current Executive Vice President Sir Glenn J. Barcelona, sa muyang Vice President for Network Programming si VP Henry M. Sa opisina si Madam Mariel, si Madam Shirley. Sa pangaraman kan bilog na tropa kan News Department, sa pamamayoyan ni News Direct Edwin Peralta, si News Manager Mardela, ang Mega Force Patrol, Pading Jomar, Pading Jim, Pading Al, si Joshua, si Luen, si Ange, sa Manibela, si Henry de Boy Mata, sa Control Technical, sa bilog na puwersa kan AM Technical Department, sa pamamayo ni Chief Tech Ramir Tanay, Tatanem Flora, June Napolis, asin si Pading Nalbaldo, si Tricia, si Richard, si Angel, and syempre sa IT, sa Social Media Department, nalingaw ko ni Kasubago, si Jen Matthew Balyaran, isin mga pag-iriba. Sa 97.1 OKFM, SM Sugar, DJ Toyang, Don Emilionario, si Nonoy Palaboy. Gabos na kamo dyan tabi, si Tata Adrian, si Aris. And then duman naman tabi sa Tabako sa 106.9 WGBFM sa pamayon ni Sir Dex Veles. Sa pangarang kasatoy mga nakairiba, Pag-asa, si Sir Cedric Daep. Data na apudan si Gob na tabi, medyo maagahon na. Tawan tanin panahon man sigaw na makapagpahingalo. Salamat po kan sa idong pag-antabay. Ang masunod po si News Manager Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Amang Diyos ang magprotehir asin magbantay. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin